Gawe lu mau calon sono apa? Aduh, apa sih tuh? Ini gua ah. Kebiasaan banget kalau ada orang main, malah tidur tebangan warung tebang ditidurin mulu. Sebagaimana orang mau pada datang. Tuh sepi banget warung gua juga nggak tidur, apa gua buat tidur. Urus sepi gil, tebang ditidurin bae. Yang ada kita bang anjingnya pada ngegeong. Oh iya mah begitu banget. Orang udah berapa bulan lu ini nutup? Ya bulan-bulan orang yang datang. Lu ngapa sih, Dang? Ya, lagi celeng gue lagi. Pusing buat rumah gua kemalingan. Iya. Malingan. Malingan apa? Buset, bakul gua bolong pada hilang. Buset. Tuh bakul-bakul dimalingin. Bangsat banget itu maling sampai susah bener tuh ke bakul bolong paling. Perabotan rumah gua pada diangkut semua. Ujuk Oh, kuning. Bener-bener lu, Dang. Asal gua naruh kencing bekas belakang, besoknya udah hilang. Gila. Kencing bekas hilang. Lo kan hilang mulu, asal ada gidir bekas di belakang, hilang juga. Hilang juga. Itu kebangetan banget sih maling yang kayak gitu mah. Bukan kebangetan lagi cuma kencing-kencing butut di bawah ini maling. Bener ya? Hati-hati ah. Tapi anehnya setiap barang gua kehilangan barang, Iya. asal bini gua balik, bawa minyak, kadang-kadang ada sekilo, kadang-kadang ada setengah kilo. Ya, begitu mah Dang. Bukannya kehilangan. Lah terus Tapi ini lu ngebawa ke tukang rongsok, dijualin. Buset, iya Dang, tuker minyak. Kata lu bini lu bawa minyak liter setengah liter. Buset, lah bukannya digondolin maling murun. Lah bukan. Eh, lu bener-bener dasar kenceng dodol lu ah. Eh, sekarang mau zaman apa murin? Zaman paceklik kali ya? Emang apa sih, Tak? Lah tuh lu bayangin aja Dang, kadang mah. Duit 100, 200 ribu Terbang dapatnya apa coba? Dapat sekarang 200, ntar sore udah habis. Emang bini dia ngedumel, muka dia cuma cemberutin, hidung bini gua sampai nyampe ke alis mah. Buset, repot. Lah tuh gua bingung jadiin zaman sekarang mah. Ya, emang zaman sekarang mah serba susah, Tak. Mau ngapa-ngapain dia? Orang dagang diudag-udag. Gugup. Coba itu orang dagang udah budak. Nah kalau ke dekor, nyungsep semua dagangannya ke trotoar. Lah, ngurus itu dagangan. Makanya. Ya, masih mendingan zaman dulu gua. Punya duit goceng ge, pasar ke pasar dapat baju. Iya bro. Buset, dapat celana, jaket, lengkap pokoknya kalau ke pasar mah. Jadi ini bisa begitu dong. Ya, lalu mau belum ngerasain ge zaman dulu mah. Buset, lah emang beda zaman lu sama zaman gua dong. Lah beda lah kalau sekarang mah, zaman sekarang mah susah. Lah susahnya? Kalau dulu mah kan orang ada CCTV. Apa mau yang CCTV? Kalau ada CCTV mah kita mau nyomot apa aja kan kelihatan di TV. Eh, buset deh. Maling lu mah. Maling.